Uani sapaatip akunnerani aallakaatissimasatsinnit tigulaarilerpugut. Pulaartunut saatsigata assassornermut tunngasumik takusaqaqqaassaagut. Tassami assassorneq sorpassuusinnaavoq, ilaa ammerinerusarput qilattaanerullutik ilaasa nuersaanermik taasagaannik. Assassorneq ima aamma pikkoritsigiiffigineqalersinnaavoq allaat mattaliittut inuussutissarsiutigineqalersinnaalluni. Assassortarneq piorsarsimassutsitsinnut pingaaruteqarluinnartutut oqaatigineqassappat kukkussagunanngilagut. Assassorujoornermi amerlasuujusugut ilitsoqqussaraarput. Peroriartorninni isigiinnavinnikuusakka aallaavigalugit suliaqaannavippunga. Assassornermillu soqutigisaqalersimanini ima oqaluttuaraa. Ningiuga kalaallisuuleertarpoq. Tamatta meeqqanit taama panini tassami aamma ernini. Tamarmik kalaallisuuleerinnikuuaat. Uani assimi ninni paniminut nukarlermut naartuvoq. Naak meeqqioraluarluni assassorneq qimassimanngilaa. Taamanikkut allaffimmi sulivunga. Saniatigut taava soorunami sulinngiffaangama assassorujuuginnaavittarpunga. Ninnitut assassortartigigaanni TV isiginissaa piffissaqarfigineqartarnerluni. Arlaannilluunniit filmi soorlu kammalaatikka oqarinnaa filmerta, ja, taava filmissuugut. Immaqa filmi isiginnaartarpara tusarnaaginnanngillugu. Ninnip ningiugigaluata tassa aanagigaluata meeqqani ernuttanilu kalaallisuusaanik sanaatuartarsimavai. Tamannami Ninnip ingerlateqqissimanerlugu. Angajulleq apersortilerami taamanikkut nequterneq ajorami, vegetariiluni. Taava kalaallisooqarusunnikuunnginnami kisianni aamma kalaalerpaluttumik atorusulluni. Taamanikkut piffissaq kingulleq aalajangerami sapangaqarusulluni. Taamanikkut ulapputigipallannikuuara immaqa ullut 14-iinnanngortut apersortinnissaanut aalajangermat. Sapangassai sanapallappakka. Taava qiterleq taanna apersortilerami aamma kalaallisooqarusummat. Taanna sapangartai, anneraartai, taakku sanavakka. Ninnip inuusuttuaraallunili sinnattuni tassa atisanik ilusilersuisartutut ukiut arfinillit matuma siorna tassa 2014-imi ilinnialerlugu aallartippaa. Tassa atualeraangamajunna meerartaartannguatsiarama. Ja, naartulerpunga ernertaarpugut. Taanna aamma uniffigilaaqaarsimavara kisianni tamatumuuna tunniutiinnarusunnanga aallartereerakku taanna angerusussuarlugu angivara. Naammassivoq. Ninni ilinniakkaminik naammassinnikkami ningiugigaluani ukiut arfinillit matuma siorna tassa 2014-imi 88-inik ukioqarluni toqukkut qimagussimasoq eqqaamasimaqaa. Eqqaamaqaara, eqqarsaatinik najuinnavippara, aamma taanna qanngitsuup immaqa aamma angusimanavianngikkaluarpara angerusutara. Tassa ilanngutassiami takuarput Ninnip assassorneq ilitsoqqussarigaa, Mattalitillimmi assassorneq qanga aallutilerpiuk? Meeraaninni eqqaamasani siullerpaajuvoq, anaanannut ikioqqusarnikuusunga, maskiliuteqqullunga, aallartitseqqullunga. Taava kingorna oqaluttuuppaanga, aanagigaluama ilagigaangaminga nuersaanermik ilinniartittarsimagaanga. Taava meeqqerivimmiikkallaramili nuersaasalerpunga meeqqatut. Maski ilasarlugillu, ilanngartitertarlugillu. Taava unikkallartarnikuuvunga, aallarteqqittarlunga. Taava meerartaartussaallunga 2012-imi aalajangerpunga tassa nammineq nuersakkannik atortassaaq. Tassanngaanniilli assassorneq unitseqqinnikuunngilara. Tassa assassorneq ilinnut taava qanoq isumaqartigiva? Uani isumaqartorujussuuvoq, kinaassutsinnut ilaavoq, soorlu. Eqqissisimaarniaraangama assassorujoortarpunga. Kammakka ilaginiaraangakkit assassoqatigeerujoortarpugut. Soorlu caféssagaangatta assassukkagut nassartarpagut. Aamma suliffinni assassortorujussuuvugut, pisiniartitsinngikkaangatta. Tassa suliffiit assassukkagut ila attuumassuteqarmat. Suu. Tassani assassukkasi aamma aalluterujoortarpasi. Aap. Qanormi Ninnip oqaluttuaatut soorlu fjernsynimi isiginnaarnissami allanulluunniit piffissaqartarpit? Ja, ilaannikkut mønsteritaqanngitsunik nuersaagaangama isiginnaajutigisinnaassarpunga. Kisianni massakkut atuakkanik tusarnaajutigalunga assassorneruleqqavunga. Aajuna takusinnaavarput assassorujoorput suliorpinuna. Massakkut qungasequt atiinnartakkami nuersaavunga. Suliffinni pisiassaalerumaarpunga kisianni aamma takutitassatut eqqarsaatigalugu nuersarpara. Takorlooruminarnerussammat nuersagassaq ataaseq atorlugu qanoq annertutigisumik suliaqarsinnaanerlugu. Nuersagassiaq sumi sanaajusoq? Una umimmaaq qiviorivaa misutaq totråds. Taava Ninnip tassa assassorneq inuussutissarsiutigilernikuuaa, illit tassunga qanga sangujartulerpit inuussutissarsiutigilernissaanut? Siunertarinikuunngikkaluarpara assassornerup tungaani inuussutissarsiuteqassallunga. Kisianni taamanikkut naartunerma nalaani opskriftinik paasisinnaannginnama, atuarsinnaannginnama. Taava ningiorput gymnasiaqatiginikuugakku, taava klassit immikkoorluta. Taava tassa aalajangereernerma kingorna opskriftit ilikkassavakka. Taava pauseraangatta arpaannaq ornipallallugu soorlu unaana opskrifti qanoq iliussagama. Taava tassanngaanniit qanoq opskriftinik atuaasinnaanngorpunga. Erni, illimmi ulluinnarni assassortoq qanoq takussaatigisarpa? Computersaavani assatsertaqaanga. Kisianni imatut annerusumik assatsertanngilanga taava soorlu skærmsaavaniinerisoq. Misilittagaqanngeruutsoorpunga aamma soorlu ilittut taama sivisutigisumik immaqa fokuseersinnaannginnama atatsama. Pikkorittaqaasi kisianni uanga taamaaliorsinnaanngilanga. Taava una qaqugu naammassissagunarpiuk? Tigullattaasartutut una suliarivara. Aalajangersimasumik soorlu pisiniartitsinngikkaangama strikkemaskiinartarpunga. Taava soorlu pisiniat ikiugassaanngippata, taava assassorujuutigalunga pisiniartut nakkutigalugit soorlu ikiullattaasarpakka. Taava naluara qaqugorpiaq naammassissanerlugu. Aap. Tassa assassornermi ilaat tikisitaasinnaapput. Aammali atortussat ilaat ammit soorlu savat neqqui aamma umimmaat qiviui. Assassornermi atortussatut suliarineqartarput. Nammineq nuersagassiamik sanasartut ilaat Qaqortumi pulaarparput. Uku meqqi qiviu. Georgina Frederiksen 1950-imi inuusoq, 19-it missaanik ukioqarluni savaateqarfimmut Tasiusamut nutserami savat meqquinik qissinermik ilinnialerpoq. Tassani utoqqartaaq Maaliaana ukiumi qissisartoq malittarinikuuara. Taava isiginnaartarlugu qanoq qisseriaaseqarnersoq. Taamanikkut savat meqquinik imaat qissisarpoq. Georginap qissineq ilitsoqqussarinnginnamiuk. Taanna qamma kataqqaakasik. Illoqarfimmiuullunilu qissinermik ilinnialerami ilungersoqqaarsimavoq. Misiligaqaarakku guitaraatooqattaartorujussuuvunga. Qassinik guitarartoq. Taava kisianni naggataatigut sungiutigaarakku illilluunniit imatut qiviarlutik ima ingerlatilaarsinnaassassavara, kisianni naggataatigut silissisaa iluarsaateqqissinnaavakka silissitittoorsimagikku. Qissiviit assigiinngillat, 1960-ikkunni qissinermi nalinginnaavoq tukkarluni qissisarneq. Taava una tooriarlugu aallarpoq. Maannakkut nutaalianik qissivinnik takussaasoqalernikuuvoq. Taava maannakkut una qissivik tukkarterinngikkaluarluni imatut qissisinnaaneq ugguuna maskiinaraqarpoq taava imatut ugguuna aallarteriarlugu tassa kaavilluni aallartippoq. Taava imatut taanna qissivik aamma nutaaliaq atorsinnaanngornikuusimavoq. Assut taanna iluarpoq. Jorina qissinermik takutitsilaartoq takulaariartigu. Ukua assat pussuit sulissapput. Imatut una uninnaviannginnami maskiinap kaavikkami. Kisianni uanga uani sulininni imatut pussukka sulitippakka. Ilikkagassaruna taanna. Jorinap umimmaat qiviui qississallugit nuannarisarai, tamannalu aamma suliassaqangaatsiartarpoq. Ukua uanga suliarigaangakka qalipaatit assigiinngitsorujussuusinnaasaramik. Soorlu aajuku uku sanileriisikkukkit. Umimmaat qiviui ajoqqaamana, aajuna taarnerilaarneq. Umimmaat qiviui sianigalugit suliassaapput, taakkumi qiluttunnguupput. Tassa makku ipaanut taasarpaat meqqit, ipai. Imatut peqqissaarnartigipput, illaarnagit imminut imatut piareersarlugit piariigassaapput. Taava assersuutigalugu uanga una taasinnaavara kukiiartarparput. Tassunga innarlertarparput. Aamma tassani uku umimmaat qiviui innarlerneqarsinnaasukuluupput, illaarneqartussaannginnami ipai peqqissaarlugit pisassaagamik. Jorina 70-inik ukioqarpoq, siffiamigut seeqquamigullu akornuteqalernikuugami qissinermik suliaqarneq. Assassorneq uanga qujanaq. Imminerminut tulluartuunerarpaa. Imminut soriarpiarsinnaanani ima ukioqqortusinikuulluni suliaq taanna suliarissallugu, uani tulluaqqaarneq nuannerlunilu. Isumaqartorujussuuvoq nuannersuugami taamatut imminut saniatigut suliaqarneq. Una nuersigassaq sapaatip akunnerata missaani qissillugu suliaraa. Una immoqquik, immoqquinik taasarpaa. Atortorissaarutit aamma nuinikuugami. Taamaasilluni taanna immoqquik atorlugu aajuna una kusanartumik imunikuuvoq. Tassa piareerluni. Tassa taava taamaasilluta atorneqarnissaminut taanna piareerpoq. Qaqortumi pisuniit Nuummi pisunut uteqqeriarutta mattaliit illit assassortarninni atortussatit suni sanaajunerusarpat? Uumasuninngaanneersunik assassussallunga nuannarinerusarpara. Taava piffissaannerpaaq taava umimmaat qiviuinik nuersaasarpunga. Kisianni aamma savat meqquinik, alpakat, soorlu uumasuninngaanneersut suliarissallugit orniginartinnerusarpara. Taava tassa oqartoqartarpoq, ullormut nalunaaquttap akunneranut, nalunaaquttap akunneri 16 17 missaani eqqumasarpugut. Taava tassa taakkua nalunaaquttap akunneri qiviarutsigit, taakkunani nalunaaquttap akunneri qassit missaanimita illit assassorujoortarpit? Suliffinni 8 timer missaa assassortarpunga. Soorunami assassuinnaavinnanga. Taava angerlareeraangama immaqa 4 timer missaa. Taava ullormut 12 timer missaa immaqa. Ja. Qanormi nammineq pissatit imaluunniit tuniniagassat qanoq agguataaqqasarpit suliatit? Suliffinni suliakka tassa tunisassiassatut suliaapput. Taava aamma aallarteqqammerpunga angerlarsimaffinni suliffinni nuersaassussillunga. Taava nammineq pigisakka amerlivallaalileramik, sulilu assassorusullunga. Taava suliffinnut annertunerpaamik nuersaasarpunga. Kisianni aamma ilaquttakkaat kammalaatigut nuersaassuttarpakka soorlu. Nuannarivakkit mik oqariartorlunga soorlu. Qanormi arlaatigut iminneqartarpit? Qaqutigoorpoq, nammineq soorlu assassoruussatakka ingerlannerusarpakka. Taava ilaanneqartarpoq, soorlu imaattumik pitaarusuppunga. Nuersarsinnaaviuk taava tassa aallartittarpara. Qanormi, suut suliarissallugit nuannarinerusarpigit, soorlu aajuna qungasequt suliarujoorpat aamma ukua nerriviup qaavaniipput suliatit assigiinngitsut, tassa oqaluttualaartuugukkit aajuna tujuulussuaq oqorunartoq. Aap, angutaatinnut nuersarnikuusara, tujuulussuaqareerneraraluartoq soorlu imaallu kisianni qangali pigivat. Aap. Nutaamik pitaartariaqalerputit. Taava nuersaassunnikuuara sava meqquinik. Taava una suliffinnut qeqqaniittoq. Suliffinnut nuersagarivara umimmaat qiviuinnaavissuuvoq. Taava aajuna qungasequt isorlermiittoq. Strikkemaskiinakkut nuersarnikuuara taanna. Qanormi aalajangertarpit una aallartissavara tujuuluk imaluunniit qungasequt imaluunniit sunaasinnaavorluunniit, qanoq aalajangertarpit assassukkannik aallartitsissamaaleraangavit? Imaat internettikkut misissuerujoortarpunga soorlu. Sunatoruna massakkut tullinnguullara. Soorlu assassugara piareertinnagu tullia eqqarsaatigilereertarpara, suna suliarissavara. Taanna aamma assiliivikkaangama assassugassanik nassaarsimanngikkaangama uippakajaangaattarpungaluunniit soorlu taava uninngasussanngorpunga. Internetsimi taavalu atuakkani misissuerujoortarpunga soorlu tujuulussualiukkatalersimaguma soorlu qungasequtiliussaanga imaluunniit qungasequteqatsukkukkit nasaq soorlu. Suliaq taasiinnavissuutinnaveersaartarpara, qatsunnaveersaarniassagakkit. Qanormi kisimiinnerusarpit imaluunniit allanik assassoqateqarlutit suliaqarujoortarpit soorlu suliffiup avataani eqqarsaatigigutsigu? Assigiinngilaq, ulloqartarpunga kisima assassorusullunga soorlu, ingammik soorlu atuagaq tusarnaagara tiguartinnarsisimappat taava soorlu allat ilagigukkit tusarnaarsinnaajunnaassaagama. Taava kisianni ulloqartarpunga soorlu kiserliunngikkaluarlunga soorlu assassoqateqarusullunga. Taava kammannut pulaarnialuttarpunga. Maanilu aallakaatitsivimmi pulaartuutut angutit marluk taakku suliaat pillugit maanna oqaloqatigisussanngorpugut. Siullermilli tallimanngormat qangattaq Tasiilamiit aallakaatinneqarmat isiginnaarpisiuk? Ilaaqittarik. Immaqa ilaasa kaavikuluunik taasagaat, ilaasa qipisunik taasagaat pikkoreqalutik qitittarpaat. Tasiilarmiumillu svingimut avalaatsinniaraanni immaqa kisianni sungiusaqarsimangaatsialaartariaqarluni. Qittarissartarnerannut Kalaallit Røde Korsiat KAK-mut naalisarneqartartoq aamma KAK Inua suliniartunut ilaapput. Maani Tasiilami nuannarineqarluartut ilagaat qitik swing aamma kalattoorneq. Qitinnermik nuannarisallit ilagaat 11-inik ukiullit marlulissat Rimi aamma Kenny. Ukiullu marluk matuma siorna sooq qitittalersimanertik ima tunngavilersorpaat. Nuannerpasinnermik. Ja. Ja, nuannerpasinnermik. Kummit kamippannik qittasinik taarserneqareermata illunnaarlu avalaanneqarmat kalattoorneq aallartissinnaanngorpoq. Marlulissallu kalattooreeraangamik ima misigisarput. Ilaanni qasusarpunga, ilaanni oqilisimasarpunga. Nuannaartarpunga. Uku kalattoortartut Kalaallit Røde Korsiata ingerlataani KRK Inua Tasiilami kalattoortartuupput. Sapaatillu akunneranut pingasoriarlutik sungiusartarlutik. Sungiusarnernut peqataasartut amerlassusaat nikerartarput, takkuttoqarluaraangalli peqataasut 40-t 50-illu missaaniissinnaasarlutik. Meeqqat soqutiginnissuartarput, meeqqat pikkoreqaat, taavalu uagut eqqarsaatigivarput meeqqat ilinniartut amerlasuugamik, eqqarsaatigivarput meeraannaatsissallugit ullut ilaanni immaqa inuiaat ullorsiornermi meeqqat amerlasoorujussuit nuannarigamikku taanna. Siullermik ilinniartaqqaalerata amigaateqartartorujussuuvugut. Taavalu taakkuinnaasarluta taava massakkut takusinnaavagut meeqqat amerlasoorujussuit takkuttartut taavalu nuannararsuartarpaat. Kenny aamma Asina illunnaariipput ukiunilu marlunni qiteqatigiittareerlutik. Qiteqatigiittalernertillu ima oqaluttuaraat. Tigusarami qiteqatissaaruttarami taava imaattoq tigusarami. Taava ilikkarami uanga nusuunnaavittarpara. Remi aamma Kenny maanna ukiuni marlunni qitillutik sungiusaqataasareersut siunissami qittaserlutik avalattaannarnissartik takorluugarinerpaat. Immaqa uanga qitittassaagut. Aamma qitittaanassaaq. Remi aamma Kenny, qujanarsuaq. Erni Christiansen aamma Hansinnguaq Lennert, tassa suliniutit taamaattut aamma sumiiffimmi sammisasseqartitsinerit ingerlanissaanut suleqataasarpusi. Qanormi avalaatsittunut ilaatigut ilaasarpisi? Ilaana. Upernaaq immaqa juuni aallarteqqammertoq Tasiilamiikkami taakkua nukappiaq uani apersorneqartut. Taakku qiteqataagamik taava pingasooq appinneqarmat taassuma marlullit aappaat avalaakkamitik qittarik. Hansinnguaq illimmi? Uagut Tasiilamiikkatta qitinnerat nalaani ataatsimiikkatta taava peqataanngitsoorpugut. Tassa unaani iserfiginiarlugu, KRK, tassa Kalaallit Røde Korsiat, taavalu KRK Inua, tassa taamatut suliniutinik ingerlatsisarpusi. Siullermik KRK aamma KRK Inuata assigiinngissutaat Hansinnguaq illit nassuialaartarukku. Tassa Kalaallit Røde Korsiat, KRK Inua, inuusuttunik immikkoortortaqarfiuvoq. Taava tassani assigiinngitsunik inuusuttut illoqarfigisaminni, sammisassanik assigiinngitsunillu arlaannik immaqa aporfiusinnaasunik kisiannili immaqa unammillernarsinnaasunik arlaannik, aaqqinniagassanilluunniit imminullu ilaatigut imminuinnaq aamma aallaavigalutik uanga nammineq maani illoqarfinni suna amigaatigivara taanna aallaavigalugu aamma suliniuteqarsinnaasarput. Qanormi ilissi aamma suliniutaasinnaasunik siunnersuutinik apuussiffigisarpisi imaluunniit taakkunanngaanneernerusariaqarpa? Massakkut ingerlatarput Sprintimik ateqartoq. Taanna inuusuttunik aallaaveqassooq. Taava uagut aqqutissiuinnassuugut pilersitsinissaannut. Erni, taamatut illoqarsumiiffinni assigiinngitsuni suleqateqarniarnersi qanoq ippa? Maani suli aaqqikkiartorpoq. 2013-imi Inua aallarteqqaarami taamani uanga frivilligivunga. Taava taamani Nuummiinni ingerlannikuuvoq, taava maanna illoqarfinni arfinillinniilernikuuvugut Aasiaat, Sisimiut, Nuuk, Qaqortoq, Nanortalik, Tasiilarli. Taava nammineerlutik illoqarfimminni kikkut suleqatigerusunnerlugit aalajangertarpaat taavali. Taanna Sprinti, Hansinnguup taallitsiagaa. Taanna pilernikuuvoq 2017-imiiginngunarpoq, taamani eqqarsaratta Ungdoms Røde Korsikkut Danmarkimiit suleqatigiillugit eqqarsarnikuugatta qanoq ililluta tamarmik projekteqartoq Kalaallit Nunaanni inuusuttunut tulluartumik. Taava projektbeskrivelseleerpugut, takiseerujussuarmik eqqarsarluta kikkunnut tamarmik nassiutsigit. Taava paaseriasaaratsigu Operation Dagsværkimik atillit Danmarkimiittut tassaasut inuusuttut ilinniarnertuunngorniartut Danmarkimiittut sunaaffa ukiumut ataasiarlutik toqqaasartut projektimik suliniummik tapersersorusutaminnik. Taava Danmarkimiittut suliniuterpassivit unamminikivagut, taava uagut taanna sprinti Ungdoms Røde Korsikkilli suliniutigillutigu. Taava 100 sinneqarnikuullutik taakkua qinnuteqartut. Taava naggataatigut sisamaannanngorput, taava suli uagut ilaalluta. Taava naggataani toqqarneqarpugut. Taava Danmarkimi G8-erpassivit ulloq ataaseq freerput, ullorlu ataaseq freernermini pingasunngornermi taamani sumiluunniit suliffigerusutaminnik sulipput. Taava taakkua aningaasat isertitatik suliniutitsinni tunniullugit. Taava ulloq ataasiinnaq sulisoqarnerani qassit 3,6 millioner isertippaat. Taamani Nuummi G8 aamma kajumissutsimik suleqataasartut inuami ilaagami Nuummiinnaq 50.000-ingajaat aamma isertippaat ulloq ataaseq. Mattaliit ukua suliniutit eqqartorneq illit qanoq tusaamatigiviuk, qanoq tusartarpigit? Tusartarpara kisianni soorlu pulaffigivallaarnikuunngilara akuuffigivallaarnagillu. Qanormi taava taamatut suliniutit aallartikkaangat taava sunik siunertaqartussaappat taamatut suliniutit aallartikkaangassigit? Ja, siullerpaamik illoqarfiit assigiinngitsut piumasaqartarput imaluunniit uagutsinnut allattarput, sianertarput. Usornaq taamatut Nuummi peqartoq imaluunniit Tasiilammi usornaq taamaattaqartoq. Taava apersortarpugut soqutiginninnersut. Uagut tikinnavianngilagut oqarluni: Haluu, kajumissutsimik sulilerpusi. Taava kisianni taanna nukik illoqarfimmeereertariaqarami. Nalunngilarput aamma illoqarfimmeereertartoq nunaqarfinnili. Taamaallaat qanoq soorlu sammisassat taakkununnga tulluartut qanoq pilersinneqarsinnaappat, peqatigiiffiit suliffeqarfiillu qanoq suleqatigineqarsinnaappat sorpassuit. Tassa takuarput Tasiilami tukkataarluartartupilorujussuupput, aamma qittareqaat, aamma suliniutit suut allasuusinnaappat? Soorlu assersuutigalugu Qaqortumi ersinartulersaatitsisarnikuupput katersortarfimmi, Nuummi Iliup Hjemmertinut sammisaqartitsisarput, nammineq aalajangerlugu soorunalimi ilaanni innartertarput, ilaanni filmeriartarput, nammineq aalajangertarpaat, taavali Tasiilami qitinnerit, qiimmassaqaligiinneq taama taasarpaat, peqatigiiffikkut ingerlatsilik allallu suleqatigillugit. Taava Aasianni soorlu siorna Halloweenertitsinikuupput, Frederik Elsner Hennarillu tikisillugit. Soorlu nammineq aalajangertarpaat soorunalimi. Hansinnguaq, qanormi taamatut sumiiffinni najugarisani ataqatigiissaarisussaanik pissarsinerit qanoq ittarpa? Tassa erni oqarneratuut illoqarfimmi piumasoqartariaqarpoq immikkoortortaqarfimmi aallartitsissagaanni. Taava assigiinngitsunik ilaannikkut nalunaarfigineqartarpugut illoqarfitsinni imaattoqarusukkaluarpugut. Immikkoortortaqarfittaarusukkaluarpugut Kalaallit Røde Korsiani. Taava taamaaliorusuttut uatsinnut nalunaarsinnaapput allaffeqarfitsinnut 32.00-imut aallartinnissanut assigiinngitsut atortussat pigereerpagut, ataatsimeersuarnissanut tunngasut. Tassa illoqarfigisamik immikkoortortaqarfittaarusukkaanni uatsinnut nalunaartoqaannarsinnaavoq. Tikittakkassinni innuttaasut qanormita peqataatigisarpat? Illoqarfimmi assigiinngillat, kisianni inuusuttuni amerlasarput. Taava inersimasuniittut ikinnerulaartarlutik. Qanormi soqutigilarsarneqartarpa soorlu taamatut tassa suliniut aallartilerpoq, taava peqataaniaritsi taava qanoq iliortarpisi? Ja, taava uanga nammineerlunga aamma ilinniartiginikuugama qaammat naalaraangat ooriuteqarpiartunnginnama taamanikkut. Taava soorlu inuusuttut saaffiginiaraangakkit taava kursusikujuit nerinertallit qaammatip naalernerani pilersittarpagut. Taava nerisassaqanngikkuit ilai takkuttarput. Ilai soorunami soqutiginnissuarlutik. Taamaammat soorlu Qaammat qeqqata kingorna angalanerusarpunga inuusuttunut arlaannik kursertitsiniaraangatta. Qanormi tassa aalaakkaasumik taamatut nammineq kajumissutsimik suleqataaniartunik pissaqarniarneq qanoq inissisimasutut oqaatigineqarsinnaava? Suli amerliartorput, nuannersorujuuvoq soorlu Aasiannukalerama uanga nammineerlunga iliuuseqanngilanga kikkut peqataassanersut. Taamaallaat sammisaqartitsinermi aqitsisiisartut Aasianni allaffigivara, isumaqatiginikuugatta ulloq aalajangersimasoq tikinniarpugut peqataarusuttunik ujarlerniarasi. Taava nammineerluta ujarlerput. Hansinnguaq, taava KRK-p, taavalu KRK-p inuata siunissami suliniutigiligassai allat taava suussappat, tassa ullumi asianninngaanniit tikippusi, taava suliassasi allat suujumaarpammita? Massakkut aallartisaleruttorparput tarnikkut ikiueqqaarneq, taavalu inooqataasut ikorfartuineq. Taanna suliassat tulliit annerilagivaat. Taava massakkut attaveqarpugut International Røde Korsimi Psykosocial Support Centerimut håndbogi assigiinngitsut tarnikkut ikiueqqaarnermi manualit tuluttuumiit qallunaatuumut nutserlugit taavalu assigiinngitsunik taassuma iluani suliaqarujoorluta. Frederik Lundblad, qanga illit sisoraatinik arpattalerpit? Nammineerlunga eqqaamaqqissaannikkaluarlugu kisianni nalunngilara pingasunik ukioqarlugu ataarneq aallartissimallugu. Taamanikkut Aanaamma ataarutinik pitsissimammanga kingornatigut tassani qisunnik ataaruteqarlunga ataartalernikuuvunga. Taava oqaatigilluinnarlugu tassa qaatuunnikuuara ataartarlunga. Tassa oqaatigivat qisunnik sisoraateqarsimatit? Tamakku aappaluttuit immaqa sillajaarsi tamakku. Ja, qanganisalaat. Taava oqaatigineqarsinnaavoq sisorartarneq ilinnut initoorujussuuvoq. Tassa inuunermi ilagilluinnarpaa, taavalu inuuninni ingerlaarninni aamma suna tamanna sunniuteqaqataasimalluni, aalajangeeqataasimalluni, tunngaviliisuulluni pisimavoq. Ja. Tassa pingasunik ukioqarlutit aallartipput. Aperisinnaavakka massakkut qassinik ukioqarnersutit? Ja. Ja, tassa massakkut 41-nik ukioqarpunga. Sungiusaasuuvutit. Sooq sungiusaasuuit? Ataartartuulluta meeraalluta inuusuttuaranngornitsinni, taava meeqqat nukarliunerulaat tamakkua sungiusaqqaartalerpugut. Piumaffigineqarpugut sungiusaasunninngaanniit massakkut pulaartassat ilaat Hansiminngaanniit aamma akisussaaffimmik tigusaqataalluta meeqqat uatsinni mikinerusut sungiusartalissagigut. Annikikkaluamik ilaanni sapaatiunerani ataasiaq tigusilaarluta. Tassanngaanniit nuannaraara, nuannarilersimavara. Taavalu inersimariartorninni aamma tassa attatiinnarsimallugu. Tassa ukiut qassissaarpigit sungiusaasuullutit? Assut, siullermik taamanikkut ilanngutissagutsigit soorunami immaqa inuusuttuaraagut eqqaamaqqissaanngilama 14, 15 missaani, 14 missaani ukioqarsimassuugut. Mikinerulaani sammisaqartitsisarluta. Taava kingornatigut inersimasunngoratta aamma sungiusaasoqataasarluta pisarpugut. Ikioqatigiinneq tassani atortarparput. Ja, oqarluaannarani immaqa tassa 16, 14 nikkunnillu ukioqarlunga misilittagaqarfigilerpara. Sunartaa nuannerami ataarneq, sisoraatinik arpanneq? Sisoraatinik ataarneq taannaannaannginnami sorpassuarnik imaqarami, aasaanerani sammisaqarnerit assigiinngitsut, tassami ila. Taava nuannequtigisarpaat sungiusaasuulluni, kikkulluunniit sungiusakkat inissisimaffimminninngaanniit pisinnaasaat pitsanngoriartortut, taakkununnga takusinnaallugu nuannersiartortoq. Taakkua nuannernerpaasarput isiginnaarlugit avataatungaaninngaanniit ikiornerisigut. Taanna inunnik, inoqatinik, ataartartoqatinik ineriartortitsineq taanna. Taavalu nuannaartut, tunniussinitsigut arlaatigut nuannisaarlutik nuannaaruteqartut taakkua immaqa tunissutit sungiusaasutut nuannernerpaasarput. Timersortartutumi? Timersortartutut soorunami aamma kajumilersitsuaannarpoq ila sungiusaasoqarneq, sungiusaasoqarluni siunertalimmik, sungiusaasoqarluni angorusutalimmik, nammineq uanga angorusutakka aallaavigalugit tapersersuisunik, kajumissaarisunik, taakkua Timersortartutut sungiusaasoq aallaaviusorujorujussuuvoq ilumut qanoq kajumissuseqalernissamik, tassami upperineqarluni, kajumissaarneqarluni imaattornissaq. Taanna pingaaruteqarpoq. Paaliit Mølgaard, illit sisorarnerlu oqaluttuassartaqarpa? Meeragallaratta Qeqertarsuarmi DSB langerannertartoqarallarmat unammisunut meeqqanut peqataasarnikuuvunga. Qanoq taamani eqqaamasaqarfigiviuk? Assi isiginnaaraangakkit triokujuttarsimallunga takusarpara. Tassa imatut ukiorpassuarni ingerlatinngilara kisianni illoqarfiup meerartaannut immaqa susassaqartitsiniarlutik taavalu ilaasortanik katersillutik immaqa taamanikkut DSB-kkut taamaasiornikuusimagunarput, taava eqqaamavara ukiukkut tassa meeqqat inersimasullumi aamma unammisaqattaartinneqartartut illoqarfeqatsinni. Frederik, Paaliit tassa oqarpoq meeraanermini sisorartarsimavoq, arlaatigut ilisarnarteqarpa? Tassa soorunami, ja, ilisarnartulorujussuuvoq uani meeraalluni taamatut ilaa katersiniarnerit, taavalu nuannersumik misigisaqarnissaq taanna pingaarnerpaalluni. Taavalu massakkut unissimanera assigiinngitsut peqquterpassuusinnaapput kisianni soorlu norskit annertumik paasiniaanerit qiviassagaanni, uani norskit paasisimavaat, aamma soorunami imaassinnaavoq inuinnaat taamatullu assigalugit patsisaat taannaaqataasinnaavoq tassa angajoqqaat peqataanissaat tassani aallaaviusorujussuuvoq. Norgemi annertuumik misissuinerani imaassimavoq. Angajoqqaat meeqqaminnik tapersersuisut timersoriaqataasartut, taamaattunik angajoqqaalli tamerlanerit ingerlaannartartut. Taava angajoqqaavi tassami oqarluaannarluni timersortartut tunniussiinnartartut taava akuuffiginagit. Taakkua meeraat, taakku meeqqat taakku amerlanerit uniinnartarlutik. Taanna soorunami norskit paasiniaanerivai naluarput soorunami maani ilumut taannaanersoq. Kisianni takorlooruminarsinnaavara aamma taamaassinnaasoq. Illimmi ilaquttanninngaanniit tapersersorneqarnikuuvit? Tassa aallaqqaammulli angajoqqaakka aamma tapersersuinikuupput, anaanakkukka soorlu unammiarnerni taakaniillutik angerlarummat oqaloqatigalugit unammisimagutta unammineq eqqartorlugu, ila uanga oqalutsillunga, oqaluttuartillunga assigiinngitsut taakkua. Taanna uannut aamma qaatuussimavoq, aamma sungiusaasoq Hansik unnummi oqaluussassarput, pulaarlugit oqaloqatigalugit, ataarnermut eqqartueqatigalugit, nuannersut, qasusimanerit ila soorlu tamakkua. Aap. Tassa maanna ilanngutassiamik takusaqassaagut suleqaterput Paalu Møller Maniitsumi arpattartut tassa apersornikuuai. Aajuna Maniitsumi KS-69-ip illuaraa. Tassani naapippara Ulrik Josefsen peqatigiiffiup siulittaasua. KS-69 tassa Kaassassuk sisorartartuisa peqatigiiffigivaat Kaassassuk taamanikkut timersoqatigiiffik annertuusimanermik sisorartartut immikkut immikkoortilernikuusimavaat oktober 1969-imi taamanilu aallartippoq. Siornalu 50-iniilluni. Peqatigiiffiup ilaasortaqarnera imatut nassuiarneqarpoq. Ilaasortaqarnerni ataatsimut ilisigalugu aalakkaapput 50 tungaanut angajoqqaat ilaasortat tapersersuisullu malillugit 50 tungaanut. Nuna sisorarfissaanngikkaluaraangalluunniit sungiusarneq unitsinneqarneq ajorpoq. Sungiusariaatsit ingerlattakkagut aasaanerani illup iluanilu eqaarsaartarfimmi pisarput. Tassani eqaarsaartarfimmi nukiit assigiinngitsut sisorarnermut tunngassuteqarsinnaasut nukkassarlugit ingerlanneqartarput. Aamma silami ingerlanneqartarpoq mittarfimmi rulleskiitsineq. Ukiuunerani sisorarnermi unammisaqattaarnerit cuppinik taasartagaat ingerlanneqartarput. Unammisaqattaarnerit januaarimiik påskelernerata tungaanut, tassa nunatsinni pissartanngorniunnissaq tikillugu ingerlanneqartarput. Cuppip nalinginnaasumik tassa weekendit ingerlasarput arfininngorneq ilaanni sapaat tapullugu. Taakkunani assigiinngitsut isorartussatut ingerlattarpagut. Illoqarfimmi pissartanngorniunneq meeqqanut iginersimasunut utoqqasaanullu taanna ingerlanneqartarpoq. Peqatigiiffik aamma sisorarnermik ingerlatsinerup saniatigut Maniitsumut sunniuteqarluartarpoq. Illoqarfiup nuannaarutip taallugu aaqqissuussaqarnerani ikiuuppugut, aaqqissueqataavugut qajartuartitsineq, kaanortitsineq, kiisalu vandcykelinik ingerlatitsineq, grillerineq, assullu iluatsilluarluni pissarsiffiuvoq peqatigiiffinni ikiuuttunut. Siulersuisoqarneq ingerlalluartillugu siunissaq ernumananngitsoq Ulrik Josefsen oqarpoq. Silavi sisorartarneq nuannarinittut assut ingerlattaramikku taamaammat ingerlakkusunnartarpoq. Maani pinaveersaartitsineq eqqarsaatigalugu Maniitsumi sisorarneq aamma sisorarfigissorsuugatta. Taanna unitsikkusunnanngeqaaq kisianni neriuppunga aamma ajummitsinnguaq uanga siumut isigivara. Ilanngutassiamik tassa takusaqareeratta Frederik Lundblad aperilaassavakkit NSP-mi ilaasortaqarniarnersi ilissi qanoq ippa? Soorunami ilaatigut aallaqqaammut piffissap ilaani unammillernartoqarsimavoq. Ineriartorneq assigiinngitsutigut sunnerneqarpoq. Taamaattumik aamma piffissap ilaani unammillernarsimavoq. Kisianni ukiuni kingullerni, ukiut arlalissuit kingumut qiviaraanni meeqqat annertuumik eqqumaffiginiarneqarsimapput. Taavalu sungiusaasui aalaakkaasumik sungiusaasuusarlutik, arlaliullutik, taamaalillutik, paarlakaallutik, imaattoriaramik takkuttoqartuaannarnera aallaavigalugu meeqqat nuannisaartut ikiliartorsimapput, ilaasortat ikiliartorsimapput. Taamaalillutik aamma meeqqat ilaasortanngortariaramik ilaatigut aamma angajoqqaavi ilaallattaallutik. Ja, unammillernarnikuuvoq kisianni meeqqat sammilluaraanni inuusuttullu. Taava takusinnaasarput massakkumut NSP-mi imaappoq. Ikiliartortinneqarsinnaapput, aap. Unammillernangassanik peqarpugut kisianni nuannersumik sammisassaqartitsigutta sumiluunniit taakkua aallaavigalugit amerliartortoqarsinnaavoq. Sunartaa unammillernarami? Ilaatigut illoqarfimmi maani soorlu Nuummi sammisassanik ulikkaarpoq. Peqatigiiffippassuaqarpoq, arsartartut, assigiinngitsut soorlu nuannersut sammisassanik ulikkaarluni. Taassuma saniatigut, timersornerup saniatigut immaqa sunngiffimmi sammisassat aamma ilaatigut annertusinnaapput. Nammineq tassa toqqaajumagaanni qanorsuaq, meeqqat ilai immaqa sapaatip akunnera naallugu periarfissaqarput ullut tamaasa sammisaqartillutik. Taamaattumik immaqa taannartaa unammillernarsinnaavoq. Kisianni apeqqutaaginnarpoq peqatigiiffiup qanoq nuannertigisumik meeqqanut inuusuttunullu, soorunami aamma inersimasunut sammisassaqartitsinera. Paaliit, illit. Taanissaanut ililaarakku suli. Ujakkaartarnikuunerit. Qanoq eqqaamasaqarfigivit? Tassa eqqaamavara Tasersuarmi, Qeqertarsuarmi ingerlanneqartarnikuusoq meeqqanut unammisitsineq. Meeqqat Tasersuarmi immaqa Tasersuaq kaajallallugu pinngikkunik saqqaanut, saqqaata tungaanut ingerlaartarnikuusugut eqqaamavara. Inersimasullu qaqqaliataat tikillugu ingerlaartarnikuupput. Illoqarfeqatigut isiginnaariakaasartut, angajoqqaat isiginnaariakaasut, inuppassuusartut eqqaamavara. Nuannersorujussuarmillu aamma eqqaamallugu. Kisianni taamanikkut Qaqortumut nuukkatta. Meeraaninni, taamaniusorivara. Tassa taassuma kingorna unitsippara. Qaqortumiusoqarpiarnani. Ila. Ia. Aap, tassa ilanngutassiamik aamma takusaqaqqissuugut, tamatumuuna Sisimiuni triathlonnertoqarnikuuvoq ilanngutassiarlu taanna takulaariartigu. Septembari qiteqquteriitsiartoq unnulaalernerani arfininngulersoq sila siallerluni anersaartukasiusoq timersortartorpaaluit triathlonnissallutik Paaraarsummi piareersarput. Cykelertut imaqarfimmukassanngillat. Timersuut triathloni ingerlanneqaraangat nalinginnaasumik inuup ataatsip timersuutit pingasut ingerlattarpai siullermik nalunnguariarluni, kingorna cykelerluni, naggataatigullu arpalluni. Sisimiut Triathlon siullermeerluni ingerlanneqarmat pingasukkaartillugit iligiikkaartinneqarput nalunnguarnertaanullu taarsiullugu qajartortitsisoqarluni. Iligiiaani arnat angutillu akuleriiaarput. Naapinnitsinninngaanniit sapaatip akunnera ingerlanerani piviusunngortipparput. Peqatigiiffiit pingasuulluta suleqatigilluariaratta. Ikiuuttoqarluariarmallu nuannersorujussuuvoq taamatut aaqqissuilluni. Aamma pisariaqarami arlaatigut illoqarfimmi ataqatigiinnerunissaq timersoqatigiiffiit immikkoorpallaarata. SSP arpattartut Qajaq Sisimiut kiisalu Qaqqatoqaq Cykel aaqqissueqatigiipput. Qajartortartut 2,2 kilometeri ingerlaarfigisussaavaat, cykelertartut 15 kilometeri kiisalu arpattartut 5 kilometeri. Anorlerpallaaqimmalli qajartorfissaq naalineqarpoq. Qajartorfik naaligatsigu taanna uuttortanngilarput, kisianni immaqa halv kilometeri, 750 meteri missaaniissimassaaq. Triathlonertitsinissaq qanoq soqutigineqartigissanersoq nalornisigisimagitsik Emilia oqarpoq. Aaqqissuisulli tupaallaatigisaannik peqataarusuttut amerlasimapput, tassa iligiiaat 13-it peqataaniarlutik nalunaaramik katillugit inuit 39. Ilai tassa peqataarusungaaramik ilisatilluunniit naapinnikuunagit ulloq aatsaat taanna naapillugit peqataapput. Sila atoruminarpallaanngikkaluartoq unammeqataasut sukataarluavissut takuneqarsinnaavoq. Qajartortut apuukkamik cykelertussat attoqqaarlugit aatsaat cykelinik aallartarput, taakkulu sukkaqalutik mittarfimmut ingerlaaqqaariarlutik Nalunnguarfimmut apuukkiartortarput, tassanngaanniillu arpattut aallartarput. Pissanganartorujussuuvoq soorlu ilimagisatsinninngaanniit allaanerujussuugami aamma ukua timersortartut ulluinnarni takuneq ajukkagut, takkussuukkami soorlu cykelertartut, imaluunniit nammineq soqutigisaralugu arpattartut. Timersoqatigiiffinni peqataassanngikkaluartut taakku aamma naammattoorpagut. Taava ilai tupaallannartumik sukkasoorujussuusimapput. Siullermeerluni Sisimiut triathlonertitsineq iluatsilluartoq aaqqissuisut oqaatigaat. Eqqarsaatigalugu sapaatip akunneraannaq taamatut aaqqissuinerput suu iluatsilluartorujussuuvoq. Soorunalimi pitsaanerusinnaagaluarpoq ila holdit imaassinnaavoq agguataarnerusimasinnaagigut soorlu arnat angutit immikkut holdilerlugit taavalu mixertut aamma immikkut. Aappaagumut piukkunnartorujussuuvoq holdit immikkut unammisinnissaat. Unammisoqareermat aaqqissuusseqatigiit kingorna oqaloqatigiikkamik Sisimiut Triathlon iluatsilluartutut nalilersuiffigisimavaat. Aalajangiupparpullu, sapinngisamik ingerlatiinnarniarlutigu ukiut tullissaanut. Ajornanngilaq. Peqatigiiffeqatiginngikkaluarluni suleqatigiinneq ajornanngilaq, aamma nuannersorujussuuvoq eqiallannarlunilu. Sisimiormiupajuit siullermik Frederik, ilissi NSP-mi taamatut arlaannik sutitsisarnissaq qanoq pingaartitsigisarpisi? Tassa ukiut ingerlaneranni assigiinngitsunik sutitsisarpugut, aasaanerani soorlu ullumikkut aamma NSP kanani illuutiminninngaanniit arpatsitsipput tamarmik peqataaffigineqarsinnaasamik. Stafetsertitsisut akeqanngitsumik ilaatitsillutik soorlu ukiukkut aamma firma stafetsertitsillutik assigiinngitsut. Taava tamatigut aamma kikkuugaluartulluunniit peqatigiiffimmut sungiusarnerannut tikilluaqqusaajuaannarput, allamik klubbeqaraluarunik, taamatut sungiusarnernik tamarmik tikilluaqqusaapput. Qanoq pingaartitsigisarpisi NSP-minngaanniit taamatut susoqartitsinissaq? Pingaartorujussuuvoq pissutigalugu uani aamma ilanngutassiami takusinnaasaq malillugu takuneq ajukkat takkuttaramik. Taamaalillutik immaqa tassa taanna aqqutigalugu ilaasortat ikaliartorsinnaallutik. Taamaattumik pingaaruteqarpoq peqatigiiffiit allat, ataartartuunngikkaluartut kisianni allat, allani qajartortartut, arpattartut, taamatut suleqatigiinnissaat. Tassa pingaarnerpaaq uani nuannersumik misigisaqaqatigiinnissaq, taamaalilluni timersornerup ataatsimut tamaat isigalugu nuannersuunera, pissarsiaqarnarnera, kajummilersitsisarnera. Tassa massakkut ukioriartorpoq. Tassa oqaatigivara aallartikkatta ullumi maani apivoq. Una aputeqanngitsumik sungiusartarneq qanoq pingaartitsigivisi? Pingaarutilerujussuuvoq tassa ataartalernissatsinnut, qanormaa, qasujaassutsip tunngavia tassanngaanniit pisaratsigu. Ataartarnermi timi tamaat atortaratsigu, taava timi tamaat nukkassaarnissaa, qasujaallisaarnissaq, kisianni takisuumik ingerlaarnissaq, timi takisuumik pisuttuarluni aasakkut ingerlaarnissaq pingaaruteqarpoq. Aavarnissaq, imaluunniit aqisserniarnissaq, taanna, immaqa pisuttuarnerit taakkua annertuumik isumalorujussuupput, immaqa annikitsumik qanoq pisuttuaannarpunga taama eqqarsarpara, kisianni qasujaallisutsissap tunngavilersuutaanut annertuunik ilaavoq. Qanoq sungiusartigisarpisi aputeqannginnerani? Aasakkut assigiinngitsutigut arpallattaanerit ingerlattarpugut nammineerlutik immaqa amerlanertigut, immaqa oqarluinnarluni pauseqqasarput ilaa unillatsiaqqasarput sungiusaanerit taava ukiarnerani feriat assigiinngitsut utikaaneranni aallarteqqittarpugut, uansitsiga ingerlaneranni aallarteqqippugut. Ja, uagut soorlu NSP-mi marlunngorneq sisamanngornerlu aallartisiffigisarpugut. Aallaqqaammut arpalluta imaluunniit ajaapisserluta sungiusarnikkut. Aap, tassa maanna Aasiannut attaveqassaagut. Aasianniipporlu aamma takusinnaavarput Hans Rafaelsen. Hans issiaqatigivara inuk nalunngilluakkat tassa Frederik. Hansi, siullermik aperilaassavakkit qanga illit ataartalerpit immaqaluunniit qanormaa ujakkaartalerpit? Aap, immaqa oqaruma ajunnginnerussaaq ataartalerpunga, imaluunniit sisorartalerpunga. Tallimanik ukioqarlunga ataaruttaaqqaarpunga, tassa Tine Peterseniugaluup ataatama kammalaatigisaata ataarutit uannut nammineq sanasimasai Amundsenimik sulisuunermini. Taakkua aallaqqaatiginikuuakka tallimanik ukioqarlunga, taava ukiut 62 missaat qaangiussimassapput. Taamanersuarli ataarneq ingerlatsernikuuara. Hansi, tassa nalivara Aasianni apisimanersisi, kisianni aasaanerani sungiusarneq ilissinnut qanoq pingaaruteqartigiva? Pingaarutilerujussuuvoq aasakkut sungiusarneq. Soorunami upernassakkut ataarnerup uninnerani unikkallartarpugut taava inuit namminneq piumassutsiminnik soqutiginnertik aallaavigalugu ingerlarujoortarput. Aasakkut sungiusarneq annertuumik ataartartunut tamanut kikkuugaluartunulluunniit pingaaruteqartuuvoq. Aamma nammineerluni inuk kisimi tassani akisussanngortarpoq aasakkut pingaartumik sungiusaqatigiinnerit avaqqullugit nammineq kisimi imminut sammisinnaanerminut. Ataarneq holditut ingerlanneqarsinnaavoq kisianni aamma ataasiakkaatut unammissutaagami inuup piumassusaa tassani apeqquterujussuanngortarpoq sorusunnersoq. Taanna aallaaviusarpoq aamma. Piumassuseqarluartarpat aputeqannginnerani sungiusarnissaminnut? Aap, suu, ataasiakkaat piumassuseqarluartarput. Ukiut siuliini qiviarutsigit taamanikkut annertuumik piumassuseqarnikuupput inuusuttut inersimasut aammalu meeqqat. Kisianni ukiuni kingullerni soorlu Frederik oqatsiarneratut sammisassat allat takkussuunnerini, naatsumik oqaatigalugu immaqa sineriak tamakkerlugu ilaatigut ataartarneq timersornerluunniit tamakku isigalugu kinguariartoqalaarnikuuvoq allat unammilligassarpassuit aamma eqqarsaatigalugit. Soorunami suliniuteqarneq peqatigiiffimmi aalajangiisuusarpoq ilaasortat kajuminnissaannut taavalu aamma nuannersumik sungiusaqatigiinnissaq ingerlaqqinnissaannut. Hansi, tassa oqaaqqissaarilluarsimarpasikkavit, Frederik massakkut sungiusaasuuvoq. Hansi, qanoq pingaaruteqartigiva sungiusaasunngornissaanik kajumissaarinissaq? Uku aamma meeqqat siunissami inersimasunngortussaammata. Ja, tassa pingaarutilerujussuuvoq sungiusaasutut, sungiusaasussat imaluunniit sungiusaarnermut soqutiginnittut. Aamma takusinnaasat ilumut piginnaaneqarlugit sungiusaasinnaasut kaammattortuarnissaat. Tassa uanga 1979 sioqqulluguli sungiusaaneq aallartinnikuuara ataarneq eqqarsaatigalugu, kisianni aamma arsamut tunngatillugu, arsarnermut tunngatillugu 70 aallartippianngitsorlu arsamut tunngasunik aamma sungiusaaneq aallartinnikuuara, taamaattumik massakkumut killinninni qujanartumik isuma eqqarsartaasera malillugu tunniussaqaalussimavunga sineriammi immaqa arlariinnik aammalu maani qujanartumik Aasianni. Sungiusaaneruna, sungiusaasutut kaammattuineq pingaarutilerujussuuvoq sungiusagassanut, taavalu aamma sungiusaasunngortussanut. Hans Rafaelsen, Aasiannut toqqaannartumik attaveqarfigisinnaagassi, qujanaq. Frederik, tassa Hansi illit nalunngilluarpat nammineq Aasiammiuuvutit. Illit immaqa aamma taamatut ukioqalerivit sungiusaasuujumaarputit? Tassami takorlooruminaatsippara arlaatigut nammineerlunga peroriartuutiginikuugakku arlaatigut nalunagulu tunniussaqarsinnaallunga, tunniussaqarfigisinnaasakka piffissaq takutikkumaarpaa, aamma takorloorsinnaavara ingerlarusaaginnarsinnaallunga, aap. Tassuuna ilaatigut piffissap ilaani qattuttarpara. Taanna nassuerutigissavara. Kisianni uninngallatsialaarlugu uteraangama takueqqilertarpara, ai, taamaattumik ilumut nuannariga sungiusaaneq. Ajunngiaq, tassa sungiusaaqqissinnaanngorpunga. Soorlu ila. Taanna inuit tunniussaqarnikkut inuit allat sungiusakkat aamma tunniussaat uannut. Annertoorujussuupput isumalorujussuullutillu taamaattumik inunnik taanna soorlu oqarsinnaavoq immaqa pinngitsoorsinnaajunnaasinnikuullugu taanna inuit akornanni sungiusaqatigiinneq. Taama sungiusaqatigiinniarnermi pingaarutilerujussuuvoq soorunami meeqqat assigiinngitsut inuusuttunngoriartorneranni suut eqqumaffissaanersut, kajumissaarineq Hansi oqaatigineratut taanna pingaarnerpaagunarpoq, nersualaarlugit, ila uparuartornagit kisianni nersualaarlugit, nersualaarineq sumiluunniit taanna pingaarnerpaavoq. Taanna pilluarsinnaagaanni taava ataartaq imaanngilaq pikkorittortaa kisimi nersualaarnerassasoq kisianni taama meeqqat inuusuttut inersimasut killiffiininngaanniit siuariartornerat takusinnaagaanni taanna nersualaarlugit. Taanna sumilluunniit illuartitsisinnaavoq. Paali, tassa immaqa oqaatigisinnaavara K-33 taaneqaraangat uummatigut kassulertarpoq annertunerujussuarmik. Illimmi tassami Qeqertarsuarmiuuvutit. Illit klubbit arlaatigut taaneqaraangat qanoq ittarpit? Uanga G-44-sorujuuvunga. Tassami imatut Qeqertarsuarmi ila ataartartoqanngilaq imatut DSB-qarpoq, soorunami sisorartartut taakku ingerlalluarpasittorujussuupput sisupiloornermi imaluunniit qanoq taasarpaat alpini. Ja, sangusaarnermi suli ima ataartartut. Kisianni uanga arsarneq isiginnaarlugu nuannarisorujussuara, kisianni makku nunat allamiut isiginnaarneq ajorpakka, Qeqertarsuarmiut kisiisa. Illimmi Aasiammiuuvutit, taanna klubberisat ASB arlaatigut suli uummateqarfigivit? Soorunami assorujussuaq ASB uummateqarfigaara. Aamma pissutigalugu tassami taakkua Hansikkut allallu ASB-mi ilaasortat Karamiinakkut nulia. Ataatsimoorneq ASB-mi taanna misiginikuuara, nuannersumillu eqqaamasaqarfigeqqissaarlugu aammalu ineriartorninni aamma taakkua aallaavioqqissaarnikuullutik. Taamaattumik piffissap ilaani ukiorpaaluit maani Nuummeereerlunga NSP-mut nuunnialeraangama taamanikkut nuunniarneq taanna ajornaatsuinnaasimanngilaq, ilumut sakkortungaatsiartumik tassami tigunikuuara, kisianni ajunngilaq, alloriaqqippugut, kisianni imatut ajortutut isiginngilara, imaali isigiinnarpara imatut maani Nuummi najukkanni Aasianni ilikkarnikuusakka maani Nuummi atorsinnaallugit, taamaalillunga taannartaa nuannaarutigikkuttuinnarpara. Tamakkuupput uani sapaatip akunnerani aallakaatissimasatsinnik tigulaarineq. Ulloq atorluarisiuk.